Profesór Leo Meterei, ne'e ne'e ke bai ke na bara wa, ei hina ata portu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun eskema irrigasaun Maucola Lomea, iha suku Beco, postu Suai, munisípiu Covalima. Irrigasaun refere sei halo husi kompañia internasionál PT Minarta husi Indonézia, ho orsamentu dólares millaun 15 resin, ho durasaun tempu tinan rua ho balun. Iha biban ne'e, Ministru Agrikultura, Floresta no Peska Marcos da Cruz hateten, irrigasaun ne'e sei ajuda komunidade ne'ebé hela besik hodi bele ativa fali halai natar, hafoin hetan estragu iha tinan barak. Infraestrutura báziku iha setór agrikultura maka irrigasaun. Tanba ne'e, durante ne'e ita halo daudaun, i ohin ita mai iha ne'e halo tan lansamentu ba irrigasaun boot ida, naran irrigasaun Maucola. Iha mota ida-ne'e naran mota Lomea. Irrigasaun ida-ne'e la'ós foun, maibé ita halo, bele dehan katak halo reabilitasaun. Tanba irrigasaun ida-ne'e iha tinan 1983, iha Indonézia nia tempu, sira halo tiha ona konstrusaun, i iha 2004 maka nia barrajen ne'e monu tiha, nune'e komesa iha ne'ebá natar barak mak abandona. Irrigasaun ida-ne'e sei kobre área hamutuk Nune'e reprezenta komunidade Covalima, Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima, Armada Cardoso, agradese ba governu tanba bele hahú konstrusaun irrigasaun, nune'e bele ajuda komunidade sira liuliu suku Beco ne'ebé moris ho vida agrikultór. Fatuk dahuluk ne'ebé ita tau iha fatin ida-ne'e ba halo irrigasaun ida ne'ebé mak ami-nia komunidade iha suku ida-ne'e de'it, totál komunidade iha suku Beco iha 5423. Saideira irrigasaun ne'e la'o, komunidade bele aproveita hodi halo sira-nia natar iha fatin rua ne'e. Nune'e mós komunidade natar-na'in kontente tanba hafoin lansamentu iha esperansa sei ajuda sira hasa'e produsaun hare no mós seluk tan. Bendungan ida-ne'e durante Indonézia nia tempu halo, iha 2004 ami para natar ne'e. Durante tinan barak ona ami halerik hela bee ida-ne'e. Maibé ami agradese ba governu. Ami-nia susar, ami-nia terus ida-ne'e bendungan ida-ne'e halo ona. Bendungan ida-ne'e ami hein tinan barak ona. Aban-bainrua bendungan ne'e di'ak, bee ne'e tama ona, ami mós atu halo natar, bainhira Estadu mai karik, ami mós kontente, tanba bee ne'e iha ona, ami halo saida de'it iha to'os laran, atu haree ka atu saida de'it, ami bele kura ona. Primeiru-Ministru iha nia diskursu apela ba komunidade, liuliu joven sira, atu kuidadu obra ne'e, tanba halo ho osan povu nian, nune'e sei fó benefísiu ba povu. Ha'u kontente tebes tanba ha'u bele haree ha'u-nia alin-mane sira, ha'u-nia alin-feto sira, repete beibeik ona, iha ne'e, iha obra ne'e, labele akontese problema. Tanba ne'e la'ós ba ema ida, la'ós ba ema rua. Ne'e ba komunidade tomak iha sorin, no komunidade tomak iha sorin balu. Tau iha kakutak ba. Tau iha kakutak saida mak ó bele halo, fó ba ó-nia rai-na'in, fó ba ó-nia isin-lolon rasik, ó-nia família. Hafoin lansamentu, Ministru Agrikultura, Floresta no Peska selebra kedas asina kontratu ho kompañia PT Minarta no konsultór ba obra referidu. Eskema irrigasaun Maucola Lomea sei fornese bee ba área irrigasaun ektare hamutuk 3597, no sei fahe ba Maucola no Kuluan ho naruk 150 metru kuadradu, moru protesaun ho kanál prinsipál ho distánsia kilómetru 7811, kanál sekundária ho distánsia kilómetru 4000.